Upatsani nkhani zindi ni chisomenyoyenda poyamba mitu yake. Unduna wa zamphamvu wati kusowa kwa ndalama zakunja kukhudza kwambiri gawo lachisanu ndi chinayi la ntchito yoyika magetsi m'midzi ya MAREP. Mgwirizano wa mabungwe wati mfundo za amayi zomwe adazikhazikitsa mchaka cha 2019 zathandizira boma kuwanitsa lamulo losankha amuna 60 ndi akazi 60 zogwa mwadzidzidzi zitagwa. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanitsirani. Unduna wa zamphamvu wati kusowa kwa ndalama zakunja kwakhudza kwambiri gawo lachisanu ndi chinayi la ntchito yoyika magetsi m'midzi ya MAREP. Nduna mundu nawo a Ibrahim Matola wati 80% ya malo 464 omwe ali pa mndandanda ndi omwe ayikidwa magetsi kufika pano. Komabe phungu wa nyumba ya malamulo pakati mboma la Tcholo a Ben Phiri wauza ndunayi kuti iyike chidwi chotsirizitsa gawo 9 la ntchitoyi malo moyamba gawo latsopano. Imon Piringu walemba ripoti ili. Tipireni nkhani ziri kupasirani ripoti limene nkhani zathu zotsatira. Mgwirizano wa mabungwe wa Women Manifesto Movement wati mfundo za amayi zomwe adazikhazikitsa mchaka cha 2019 zathandizira boma kukwaniritsa lamulo losankha amuna 60 ndi akazi 40 maudindo ake. Mkulu wa bungwe la Women's Legal Resources Center yemwenso ndi wapampando wa bungwe la NGO GCN Amagi Kathewera Banda ndiwo anena izi lachisanu ku Lilongwe. Komabe ati mavuto ena omwe amayi ndi asungwana akusowekera kuti adindo achitepo kanthu. Nthumwi ya mgwirizano wa amayi okhala m'madera akumidzi mdziko lino a Alice Kashori yati mfundozi zathandiza amayi kupeza mwayi okhala maudindo amakomiti achitukuko pandale komanso pachuma. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Women Manifesto ndi ndondomeko zotukulira amayi ndi atsikana pandale zomwe azikhazikitsa ndi mabungwe omenyera ufulu wa amayi ndi asungwana mdziko muno. Mfundozi zilipo 11 zomwe zimapereka mphamvu kwa amayi ndi asungwana kufunsa adindo nkhawa zawo. Polankhula pamwambo otsekulira zokambiranazi ku Lilongwe, mkulu wa bungwe la WOLEC Amagi Kathewera Banda wati ndondomekozi zathandizira kusintha zinthu pakasankhidwe ka adindo mboma komanso kulimbikitsa amayi kutenga nawo mbali pandale. Tikangana cabinet yathu ikusatira 40-60 quotas zimezi ma Gender Equality Act. Parliament inasankha nzimayi kukhala speaker. Maudindo aboma akuluakulu, Inspector General ndi nzimayi, Secretary to the President and Cabinet ndi nzimayi. Soiza kuti manifesto icha inagwiradi ntchito yomemeza adindo kuti achitepo kanthu pa nkhani ya nzimayi. Mmodzi mwa amayi omwe apindula ndi ntchitoyo Alice Kashori wati kusintha komwe ndondomekozi zabweretsa tsopano kukuonekera. Ndi chimene chikusowekera kwambiri pa moyo wa azimayi kukhala odzidalira pachuma kuno ku Malawi. Chifukwa madziwa kuti azimayi atakhala odzidalira pachuma, nkhani zimene tikulimbana nazo za nkhanza zimene azimayi ndi atsikana amakumana nazo zidzachepa chifukwa kuti azimayi ndi odzidalira pachuma. Bungwe lina loona za maphunziro am'mera mpoyamba la Yamba Malawi lapempha kampani komanso mabungwe kuti athandize kutukula ntchito za m'mera mpoyamba pomanga malo abwino ophunzirira ana omwe sanakwanitse zaka zisanu. Mkulu woona za mapulogalamu ku bungweli Carol Kulemeka ati ana ambiri akuphunzirira mzisakasa zomwe zimayika miyoyo yawo pa chiopsezo komanso kusokoneza maphunziro nthawi ya dzinja. Pakali pano mbali banki ya National Bank Maga yapereka chipinda cha makono chomwe chamanga mu mgwirizano ndi bungweli ku Ikwendeni boma la Mzimba. Nonkubwi ali ndi ripoti ili. Mkulu woona za ntchito ku bungwe la Yamba Malawi Carol Kulemeka ati ngakhale kuti sukulu zam'mera mpoyamba ndi zofunikira kwambiri pokonzekeretsa tsogolo la wana, vuto la malo ophunzirira ndi lalikulu kwambiri mdziko muno. Akulemeka ati madera ambiri mdziko muno ana omwe sadakwanitse zaka zisanu amaphunzira mzisakasa zomwe zimathonya nthawi ya mvula, ndipo apempha kampani komanso anthu akufuna kwabwino kuti agwirane manja ndi boma pomanga nyumba zophunzirira komanso zoswerera anawo zabwino. Vuto ndi lalikulu kwambiri, ana ambiri akuphunzirabe malo ngati amene osakhala bwino, zikumavuta kwambiri safety yawo ya ana. Ndeni kufunika kuti mabungwe akuluakulu ka corporate world, mabanki komanso madonors ambiri alowererepo ndithu kuti timange ma CBCC malo ophunzirira oyenerera anawo. Iwo amalankhula izi ku Ikwendeni pamwambo otsegulira sukulu ya m'mera mpoyamba ya Kapanda Juwa yomwe ayimanga ndi thandizo la ndalama zochokera ku Banki la National. Mmodzi mwa akuluakulu a banki a William Kaunda ati Banki la National lagwiritsa ntchito ndalama zoposa 170 miliyoni kwacha
pomanga sukulu za milampoyamba zinayi mdziko muno ndi cholinga chofuna kuti ana a nsukulu za milampoyamba akhale ndi malo abwino osewerera komanso ophunzirira. Kugwirizana nawo anthuwa kuti tiyike manja athu pamodzi tipange zoyenera timange sukulu ndi imene mukuionayi tayikamo madeski masukulu atamanga 4 kumangochi kulilongwe ndi kunoko kulilongwe kuli awiri ndi kunoko kuli imodzi. M'malo mwa Zodiac ndine Nowo Nkubwi. Kampani ya United Civil Servants SACCO yatsindika kufunikira kuchitapo kanthu mwachangu pofuna kuthana ndi kuwonongeka kwa mitengo ndiponso kulimbikitsa kasamalidwe kabwino ka nthaka ndi kubwezeretsa chonde cha mitengo mdziko muno. Pa ntchito yobyala mitengo kumzuzu, mkulu wa UCS SACCO wa Francis Waliwa wati kuti izi zikwaniritsidwe pakufunika kusintha maganizo oti anthu ochepa okha ndiwo angadzale mitengo m'malo mopanga nawo ntchitozo. Kampani ya UCS SACCO yakhazikitsa ntchito yotchedwa UCS Green yomwe cholinga chake ndi kudzala mitengo yokwana 2 million m'Malawi muno kufika chaka cha 2028. Ngona News pano pa Zodiac ndine Chisomo Nyenda ndi zambiri khani pomwepo. We are Premier Bet. More than just sports betting. Experience an adrenaline rush like no other with Premier Vegas by Premier Bet. With thousands of online games, you can play fast and win fast. Play the best in crash games and slots, anytime, anywhere. All with a brand you can trust. Get your exclusive welcome offer now. Premier Vegas, where winners play. Abale ino, nthawi yoti muzipumula pa nyumba, musamavutikenso ndi udzudzu. Our natural body spray repellent delivers 8 hours of unbeatable protection against pesky mosquitoes and biting insects. Stay bite-free and enjoy every moment of your evening with our trusted formula. Easy to spray on, affordable, smells pleasant, no DEET, no more scratching and itching. Great for babies over 6 months and anyone with sensitive skin. Get yourself a couple of bottles today to guarantee amazing sleep, mosquito bite-free. Very Safe creates a natural and protective solution from malaria and tropical diseases for the whole family. Ndikwira mtengo wangu mwana uberekandeka abale mwana inu ndikwira mtengo wangu abale nditanine ndikoma one eya abale mwana uja tu basi mwana wanga amene mmalipira school fees ku Kings Foundation basi ino mwana ukula nyama uja ndikukuza Maria pepani nditani pepani ndikuchachika ndicha inu wakonze 9 points ku Kings mwapira chito yopambana uyo Kings Foundation yo tumizeni mwana wanu malasanati ku Kings Foundation Private Schools for mwana up to form 4 malo adakalipo yanyamata tili ndi Boys Academy ku Nchewu ndipo yatsikana tili ndi Rose Girls Academy ku Lilongwe kumweku kulinso yoyendera. Kings Foundation Private Schools, the ladder to success. Bungwe la aphunzitsi la Teachers Council of Malawi likudziwitsa ophunzira za uphunzitsi, aphunzitsi a sukulu za primary ndi secondary, aphunzitsi a college zosula aphunzitsi kuti tsiku lomaliza kulembetsa mkaundula wa ntchito ya uphunzitsi ndi pa 31 December 2024. Bungweli likukumbutsanso onse okhudzidwa kuti ndikulakwira malamulo kugwira ntchito ya uphunzitsi popanda chilolezo. Cholinga chochitira izi ndikupititsa patsogolo ukadaulo wa ntchito ya uphunzitsi. Choncho bungwe la aphunzitsi latsegula maakaunti aku banki atatu kolipirira ndalama motere: Teachers Council of Malawi Standard Bank account number 910-000-693-4215, Teachers Council of Malawi FDH Bank account number 1970-10
000 3565. Teachers Council of Malawi, NPS Bank, account number 247-58508. Dziwani kuti bunga la Teachers Council of Malawi sililandira ndalama zolipirira m'njira ina yapadera kupatula yokhazikitsidwayi. Mukafuna kudziwa zambiri, chonde lankhulani ndi a registrar pa 0999 638 224. Kumbukirani, tsiku lomaliza ukalembetsa mkaundula wa aphunzitsi ndi pa 31 December 2024. zathandizira boma kukwanitsa lamulo losankha amuna 60 ndi akazi 40 maudindo ake, ndipo nthambi ya Dodma yakonza ndondomeko za mphamvu zomwe zingathandize kupereka thandizo ngati ngozi zogwa mwadzidzidzi zitagwa. Tipitire ndi nkhanizi. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yati yakonza ndondomeko za mphamvu zomwe zingathandize kupereka thandizo ngati ngozi zogwa mwadzidzidzi zitagwa. Commissioner wa Dodma a Charles Kalemba wati komabe nthambiyi ikuperewera ndi zipangizo zofikira anthu ngozi zikagwa, monga ndege zomwe zimathandizira kufikira anthu malo omwe ndi ovuta kufikako. Iwo anapereka chitsanzo cha Cyclone Freddy pomwe ndege zimafunikira, ndipo iwo akufotokoza. Chimene atithandiza ake Malawi kutipatsa magalimoto amene azitithandiza kuti ifeyo ngati department tithe kukafikira kumene tikuyendeka kukafikira, komanso kukachitika ngozi zogwa mwadzidzidzi tithe kuthandiza ma department ena komanso ma clusters amene timagwira nawo ntchito kuti tatenge akafike kumene kukufunika kufikika ndi kukagwira ntchito mwa nthawi yache komanso mwa efficiency. Chaka chilichonse tikamayandikira nthawi zimene zizi timakhala pasi ndi kupanga plani imene timayang'ana ngozi zosiyana-siyana kuti kodi kutati kwapanga mafloods tipange chani, nanga kutati kwabwera earthquake tipange chani, nanga kwabwera ng'amba tipange chani. So maplani amene aja timapanga chaka chilichonse kuyang'ana ndi mmene tafotokozeredwa kuti season imeneyo ikhala bwanji, ndiye maplani ameneyo tinapanga. Ndiye tikapanga maplani amene aja amatithandiza kuti tikaone kuti kodi chimene chidzafunike ndi chani, chimene chilipo ndi chani, chimene tikuyeneka kusakasakabe ndi chani. So pakanali pano zimene timayeneka tizikhazikitse m'madera osiyana-siyana tinakazikhazikitsa, monga maboti tinakonza takayika malo oyenerera kuti zitati zachitika kuli mafloods tithe kukathandiza anthu. Chakudya takachiyika malo oyenerera kuti zitati zachitika misewu yaduka tikatha kuwathandiza anthu kumadera kumene koko mosavuta, monga kulowa shire tekuti tayikako kale chakudya, tayikako kale maboti, ngakhale msewu otaduka tiyamba kugwira ntchito kuchokera komweko kumene kukuchitika zinthu zija. So ndi ndondomeko zimene timakhazikitsa kuti tipeze kuti tikathandiza bwanji. So tili okhutira ndithu kuti tinakonzekera andi zikamachitika tiyesetsa kuti kuwonongeka kwa katundu ndi kuwonongeka kwa miyoyo kukhale kochepa. Padakali pano mkulu wa bungwe la CARE Pamela Akwali ati iwo aphunzitsa anthu pafupifupi 600,000 pomwe angapewere ngozi. Akwali omwe bungwe lawo lapereka galimoto zitatu ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ati akhala akugwira ntchito ndi nthambi ndipo apitiriza kutero. Iwo akufotokoza. Dodma yakhala bungwe la boma lofunika kwambiri chifukwa choti project imene iyi timayang'ana kwambiri ndondomeko ya boma ichama ichula kuti national NRS, National Resilience Plan ya dziko la Malawi. Ndiye Dodma sizinakatheka kuti tisagwire nawo iyo ntchito. Dodma atithandiza kwambiri kotero kuti tinalinso ndi mmodzi wa maofisa athu amagwira ntchito ku Dodma komweko chifukwa choti china chilichonse chimene timayenera kugwira ndi boma Dodma amayenera kukhalapo. Mu project imene iyi panali zosiyana-siyana zimene timapanga za nkhani ya food security, timapanga nkhani za kuthandiza kuthekera kwa amayi ndi achinyamata kuti akhoza kuzimira paokha, wapasa upangiri oti akhoza kumapanga mabizinesi osiyana-siyana, koma tinagwiraponso ntchito za nutrition. Koma china chachikulu chimene timapanga ndikuonesesa kuti mabungwe amene amakhala kalikiliki kuthandiza Malawi kukonzekera za ngozi zogwa mwadzidzidzi komanso kuwalimbikitsa kuti ngozi zikachitika Amalawi uyiwa akhoza kuzimira paokha, akhale ndi upangiri oti ntchito imene yakhoza kuigwira.
anthu ena okhudzidwa omwe akuyembekezera kugula fetereza otsika mtengo mu ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo ya AIP ku depoti ya Chiseka ndi Nkhwinda ku Lilongwe adandaula ndi momwe ntchito ikuyendera ponena kuti akukhala masiku ambiri kudikirira kuti agule feterezayo pomwe ena akumalipira 15,000 yapamwamba kuti agule msanga. Kumbali yake group Ng'ombe ya Yera yatiuza kuti ndizodandaulitsa kuti anthu akukhala masiku kudikira kugula thumba la fetereza pomwe mbewu zawo zikukula mutchire. Mneneri wa polisi mdziko lino Apita Kalaya watiuza kuti pakadali pano sanalandire madandaulowa. Ndipo nduna yatsopano ya za ntchito Engineer Vitumbuko Mumba yati igwira ntchito ndi aliyense mu ndunawo pofuna kupeza mayankho ku mavuto okhudza za ntchito mdziko muno. Iwo alankhula izi atangowalumbiritsa ku nyumba yachifumu mu mzinda wa Mzuzu masana dzulo. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza ndunayi kuti idzipereke ponena kuti udindo otumikira anthu ndi ochuluka. Nowa Nkubwi andiripotire. Engineer Vitumbuko Mumba walowa m'malo mwa a Agnes Nyalonje omwe adatula pansi udindo monga nduna yoona za ntchito posachedwa apa. President Dr. Lazarus Chakwera adasankha Mumba pa 11 December chaka chino. Polankhula ku nyumba yachifumu, Dr. Chakwera analangiza Mumba kuti atenge udindo wa nduna yoona za ntchito ngati utumiki kwa Malawi osati kuti adzikundikire ulemerero. Titawafunsa kuti ayambire chani akalowa mu ofisi, iwo anati ndiye kwa ineyo chachulu kwambiri choyambira kupanga ndi kuphunzira kuti kodi ku ministryko kuli zotani ndipo anthu ndotani tena nawo bwanji limodzi kuti zomwe zilipozo tizione tonse limodzi bwinobwino pita chisogolo. Lachisanu kummawa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Chakwera anakatsegulira fakitole yopanga chakudya cha nsomba yomwe ili mu mzinda wa Mzuzu komanso anakakhazikitsa mwala wa maziko ku University ya Mzuzu komwe aziphunzitsa ndi kusula luso la anthu omwe ali ndi luso losiyanasiyana mdziko muno. M'malo mwa Zodiac kuno ku Mzuzu ndine Nowa Nkubwi. Phungu wa dera Tcholo Thava wadzudzula boma kuti ili kukondera anthu a chigawo chapakati ku ntchito ya ulimi wa minda ikuluikulu. Amerina Vicha ati dera lawo ndi limodzi mwa madera omwe boma silikulabadira pa zifukwa za ndale. Iwo apempha unduna za ulimi kuti uonetsetse kuti chitukuko cha boma chikugawidwa m'madera onse kuti Amalawi apindule. Koma poyankhapo nduna za ulimi ya Samkawale yatsutsa Anavicha ponena kuti President Chakwera akugawa zitukuko mdziko lino posatengera zigawo. Nkhani imeneyonso tafika pampeto pa nkhanizi koma tisanasiyane nayinso mitu ya Messiah with Christmas, the Great Angels Choir, BICC, 25 December.